Şêx Umer li sala heştê a min nasî. Bi taybetî wekû Şêx Umer ku twana Şêx Umer e yan ku zîrekiya Şêx Umer e li 81ê bo min îspat bû. Em li şerekî bûyn ku beşdar bû tê de Şêx Umer çend metreka li pêşiya hemî xelkekî bû. Min rêza hê bo we hemiya hemî qareman bû nebêm ew e bes wekû diyarkirina kurekî genc Miş gotî ku ew e Şêx Umer ço ew zî simîlo nîzê xwe çeqandibû şere gule bû yanî bi gule tawê têk lo kuştinê. Ew weş hîç hesabek lo şehîd bûna xwe nekir belkû wiya zerbê li dijminê bidetin. Li wê wexte têkeliya min û Şêx Umer û biraderê min û Şêx Umer zêde bû li ser dewrê Şêx Umer li ser qeremaniya Şêx Umer. Em li qewetekê bûn qewet Barzan. Yanî heta bêm 35 sal e yanî ewey me nabê me tu bes ewey me beşdarî kiribînin teqrîben Şêx Umer seta 60 tege me beşdariya lewa şera kirdi. Her şoreşa heta ku sala 88ê ke axirîn noyê yekî manga pêncî manga no kotayî pê hat heta weş reda bû. Paşî azadkirina Iraqê dîsa ew dewletkê baş dît bo hema alemê îspat bû bo fermande Barzan îspat bû heta çend pile bibaye danê pile danê bo duayê çokin cenabê kak Mensûrê wekû herekatê leşkerê taybetê Gulan û li wêrêş dewrê herekatê dayê pile lîwa û wana danê heta ku roja 30 manga nû li dewera Rebî'ey li gundê Ebûl Hecere şehîd bûy, bû hema alemê îspat bû we cenabê Mensûr zor keyfa wê pêt hat. Wekû ew şerê ku min beşdarî kirê tê de şehîd bûy, em 29 heywan nû li sahêla kobûnewek hebû ke dê ku hicimkeyne Ebûl Hecere. Ebûl Hecere 10 kîlometre dûrî Rebî'ey rixê Mûsil we. Yanî em wê cadê kontrol bikeyn ke pêşmerge hicûmê Rebî'ê bikin qewet li Mûsil û nehê em wê rike qet bikeyn. Hew bû mimkîne me lew şerê pêk we nebana çiku berfirawan bû sê qewet bûn bes cenabê Şêx Umer dawa li Mensûr Barzanî kir fermandey ke min pê xoş e ez û Şewket 35 sale pêk weyne pên xoş e lew şereş pêk we beşdarî bikeyn. Cenabê Mensûr fermû Şêx Umerê ew ê sohbetê ke tişî keyfa xwe be dim ez benî min jî zor pê xoş e tege hebraderê xwe bim. Ewe bû spêdê saet pêncê 30 manga nû me hereket kir ji sahîla lo Ebû.